Croeso chi gyd i'r sesiwn yma. I ni gadw y dysau ar agor ar hyn o bryd, os eich chi yn rhyswntyd, neu ni gau y dysau, ond cadw y dysau ar agor. Croeso chi gyd i sesiwn Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Dydy y sesiwn gyntaf ffurfiol mae'r coleg yn cynnal yn yr Eisteddfod yma leni yn Pontypridd. Yn gloi, gael gyflwyno'n hunan, Mary Hughes, dwi'n aelod o fwrdd cyfarwyddwyr Coleg Cymraeg Cenedlaethol, ac mae'n bleser heddi i gynnal y sesiwn yma, i gydeirio'r sesiwn yma ar Prentisiaethau. A dwi'n rhyw hanner ame bod ni'n creu hanes. Mae dyma'r sesiwn gyntaf falle sydd yn trafod Prentisiaethau ar faes yr Eisteddfod. Mae rhywun yn siŵr o brofi fi'n hanghywir. Bwn yn wneud, ond dwi'n credu bod ni yn creu hanes heddi. Reit, pwy sydd wrth yn ochr i? Gael ddechrau pen yma y rhes, Lowri Morgans, uwch rheolwr a bysbethach y Prentisiaethau y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Ac mi fydd Lowri mewn munud yn gosod y cyd-destun i'r trafodaeth yma heddi. Wrth yn ochr i fan hyn, Elliot Wigfall, sydd wedi bod yn brentis yn erbyn hyn, sydd yn drydanwr yn swyddogol, wedi cael i dystysgrif, ac mi fydd e'n sôn am y profiad o fod yn brentis. I'r chwith, Richard Lewis, Prif Gynstol Heddlu Dyfed Powys, yma yn cynrychiolwyr cyflogwyr heddi. Mae Heddlu Dyfed Powys wedi defnyddio y darparu a'r Prentisiaethau yn y lle eang, a fydd Richard yn sôn am hynny. Ac wedyn ar y pen, croeso i Eva Griffith-Jones, Comisiynydd y Cymraeg, a yr her, dwi'n credu Eva, bydd gosod Prentisiaethau yn cyd-destun yn ehangach. Siwt mae Prentisiaethau yn ffit yn yr jigsaw yma o greu miliwn o siaradwyr erbyn canol y ganrif, a hefyd wrth gwrs, creu gweithlu dwyieithog sydd yn gallu ymateb i'r heriau o weithredu safonau, y Comisiynydd, ond hefyd yn cynnig darpariaeth priodol perthnasol i wlad sydd yn dwyieithog. I ni angen gweithlu dwyieithog. So dyna'r cyd-destun. Dwi'n mynd i ddechrau trwy droi at Lowri a gofyn iddi hi jyst rhoi blas i ni o ymwneud y Coleg Cymraeg gyda Prentisiaethau yn y cyfnod diwetha yma. Jyst roi'r pictiwr nean pam mae'r Coleg Cymraeg yn ymwneud â Prentisiaethau a beth maen nhw'n wneud. Diolch Mary. Felly rhyw 5 mlynedd yn ôl, nath y Coleg Cymraeg Cenedlaethol lansio ar y cyd gyda Llywodraeth Cymru gynllun gweithredu addysg bellach a Prentisiaethau. Felly beth sy'n gwneud y cynllun yma yn unigryw yw bod y strategaeth yn targedu pob dysgwr, bob prentis a phob aelod y staff, ta beth yw lefel sgiliau nhw yn y Gymraeg. A'r syniad yw bod yna gyfraniad gan bawb i wneud at yr agenda bwysig hon. Felly, ers i ni ddechrau gweithio gyda'r sector, i ni wedi dyfu'r darpariaeth dwyieithog sydd yna yn y sector Prentisiaethau o tua 10% hyd at dros 25%. Ac felly, i ni wedi bod yn gwneud hynny wrth weithio mewn partneriaeth. Dyna sydd wedi bod yn greiddiol i'r strategaeth. Felly, yn falch o weld Cyngor Cymru yn y gynulleidfa, felly wnaethon ni sefydlu partneriaeth strategol gyda'r Cyngor Cymru, mwyn mynd i'r afel a'r heriau o'r diffyg sydd wedi bod yna o ran argeuledd cymwysterau galwedigaethol trwy gyfrwng Gymraeg ac yn dwyieithog, sydd wedi gwneud i'n heriol i brentisiaid a myfyrwyr addysg bellach i ddilyn y cyrsiau a'r Prentisiaethau trwy gyfrwng Gymraeg ac yn dwyieithog. Hefyd, ni wedi bod yn gweithio am y partneriaeth gyda y partneriaethau sgiliau ranbarthol, sydd wedi bod yn edrych ar y byrchau sgiliau sydd yna ar draws Cymru gyfan. Ni wedi bod yn gweithio yn agos gyda'r Ffederasiwn Busnesau Bach a hefyd yn amlwg Comisiynydd y Gymraeg ac yn cefnogi ymgyrch y Comisiynydd ar y cynnig Cymraeg sydd yn gosod pwysigrwydd y Gymraeg a beth yw'r cynnig sydd ar gael gan busnesau yw cwsmeriaid a chleientiaid. Ond yn amlwg, pan wnaethon ni ddechrau gweithio ar y strategaeth hon, fe nath Covid daro'n y canol, ac yn amlwg mae cyflogwyr dal wrthi yn ceisio adennill tir yn sgil y pandemig.
Ond i ni wedi bod yn gweithio'n agos gyda cholegau addysg bellach a darparu'r prentisiaethau, ac wedi bod yn cyd-ariannu swyddi, tiwtoriaid ac aseswyr mwyn cynyddu faint o staff sydd yna yn y sector mwyn gallu cefnogi prentisiaid ar lawr gwlad. Ac un o'r pethau mwyaf llwyddiannus am y strategaeth yw'r adnodd Prentisiaeth, sydd wedi bod yn cyflwyno y Gymraeg o fewn cyd-destun gweithle dwyieithog i brentisiaid. Ac i ni'n gwybod o ganlyniad i'r adnodd hynny bod na fwy o brentisiaid yn gweld gwerth i'r Gymraeg fel sgil, bod hyn wedi newid i agwedden nhw ac wedi esgor ar mwy o brentisiaid yn dilyn i prentisiaid trwy gyfrwng Gymraeg hefyd yn gystal. Diolch, Lori. So, just i ddeall, prentisiaid ar bob lefel. So, pe bawn ni'n brentis trydanol, yn ganol, Wrecsam, ddim erioed wedi bod mewn addysg cyfrwng Cymraeg, oes yna ddarpariaeth potensial i fi hefyd? Bydde, yn sicr. Felly, fel o'n i'n sôn, craidd y strategaeth yw sy'n wahanol iawn, felly ffordd mae'r Coleg Cymraeg wedi gweithredu yn draddodiadol yn y sector addysg uwch, ble o'n i'n targedu myfyrwyr oedd yn rygl yn unig. Mae'r strategaeth addysg bellach y prentisiaethau yn targedu pob prentis a pob dysgwr fath beth yw sgiliau iaith nhw yn y Gymraeg. Diolch. Dwi'n ei droi Richard nawr. Gyda prentisiaethau mae y cyflogwr yn eithriadol o bwysig, yn anhygoel o bwysig, heb y cyflogwr yn gweld gwerth mewn prentisiaethau, dos na ddim gobeith i'w symud ymlaen. A mae'n oed i ddweud y gwir wrth feddwl nôl am hynny'n tyndod, oedd jyst i bod bob busnes bach a bob diwydiant bach o fewn tre, a prentis o'n nhw'n creu i gweithlu yn naturiol hunain, ond newidodd y byd yna. Ond, mae heddlu defnydd Powys wedi gweld gwerth mewn prentisiaethau, a dwi'n mynd i ofyn i Richard beth yw'r gwerth a pam ych chi wedi symud i'r cyfeiriad yma. Diolch yn fawr. Wel, y peth pwysig, mwyaf pwysig felly i ddweud ynglyn â prentisiaethau i ni yw gwneud synwyr busnes. I ni sicrhau bod yna pobl lleol neu pobl sydd wedi ymgartrefu yn lleol yn orllewin neu yng nghanolbarth Cymru yn aros yn lleol. Ac felly, os ni'n dan yn ifanc, a rhai sydd wedi gorffen i prentisiaeth gyda ni, a rhan fwyaf nhw yn aros wedyn i gweithio gyda ni llawn amser dros y hir dymor, ac mae cadw pobl yn gweithio yn un lle gwaith wedi dod yn sydd yn anodd ofnadw i ni yng Nghymru, a dros bydain fawr byddwn ni'n bod, a dros y byd. Pan ddechrau sy'n yr heddlu, oedd pobl yn aros yn 10 ar 20 mlynedd, neu yn pellach mewn un lle gwaith. I ni'n gweld pobl nawr yn mynd a dod yn lot mwy aml, a pobl sydd yn y prentisiaeth gyda ni'n gweld bod nhw yn aros dros y hir dymor. Ond mae yna ongl moesol hefyd, dwi'n credu, mae'r angen busnes i gadw pobl yn gweithio yn heddlu defnydd Powys. Ond yr ochr moesol, dau beth, ond i am gadw pobl lleol, neu i ddweud eto, pobl sydd wedi ymgartrefu leol i aros yn lleol gyda ni. I ni'n teimlo bod yna ddyletswydd arno ni i greu pob fath o cyfleon i bobl sydd yn ymgartrefu neu yn byw yn yn ardal ni am y prentisiaeth yn un ffordd arall o wneud hynny. Yn diddorol i glywed beth ti'n dweud ynglyn â dim targedu pobl sydd yn siaradwyr Cymraeg, i ni wneud yn union yr un peth, achos i ni am creu siaradwyr Cymraeg. Ac i ni nawr yn falch iawn o ddweud yn heddlu defnydd Powys bod yna fwy o canran yn gweithwyr yn Sir Gar, mae fwy o'n gweithlu ni sy'n gweithio yn Sir Gar fel canran o siaradwyr Cymraeg yn uwch na'r cyhoedd yn Sir Gar. Mae'r un peth yn wir nawr am Ceredigion, mae yna fwy o siaradwyr Cymraeg yn gweithio yn defnydd Powys gyda ni yn Ceredigion na siaradwyr Cymraeg yn ein cymunedau. Ni bron y bod yr un peth ym Mhywys ac yn Sir Benfro hefyd. Felly, i ni am creu siaradwyr Cymraeg. Felly, mae'r strategaeth sydd gyda ni ar gyfer prentisiaeth yn un sydd yn hlwm yn agos iawn i'r strategaeth yr iaith Gymraeg. I ni am creu gweithlu sydd yn hollol ddwyieithog. Ac mae'r prentisiaeth yn un ffordd o weithio tuag at y nod hynny. A fel siaradwr Cymraeg yn ifanc, fel heddwas ifanc, dwi'n cofio pan o'ch chi'n siarad Cymraeg gyda aelod o'r gymuned yn Aberaeron neu beth sy'n gweithio, oedd e'n datgloi drysau, falle bydde ddim wedi cael ei datgloi os nad byddwn ni'n gallu medru'r iaith. Felly mae yna rhesymau busnes da, ond mae yna rhesymau moesol da dros creu cyfleoedd i bobl hefyd. Sut ymateb
wyt ti'n cael oddi wrth dy gydweithwyr wedyn te, pan wyt ti'n dweud i ni eisiau bobl prentisiaeth nhw, i ni fagu nhw, i ni feithrin nhw, i ni gadw nhw. Ydy bobl yn deall hynny, neu ydyn nhw'n ymateb yn positif i hynny? Yn positif iawn. Fel tad i blentyn sydd yn mynd i'r brifysgol dwi'n gobeithio yn mis Medi, mae yna gyfleoedd i bob fath o bobl yma yn dyfod Powys, ond mae'r ymateb mewnol wedi bod yn hollol groesawgar. Ynglŷn â fod yn gyflogwr sydd yn hollol dwyieithog, mae hwnna wedi bod yn siwrne sydd yn fwy anodd. Achos mae rai sydd yn gweithio gyda ni sydd yn ddi-Gymraeg, yn meddwl weith nhw'n golygu amdana i. A ble ni'n gallu ni'n pwyntio nhw at y safonau iaith, mae angen i ni wneud hyn, ond hefyd nôl at yr ongl moesol hynny, mae'n bwysig bod ni'n esbonio'r bobl, mae yna siaradwyr Cymraeg iaith gyntaf yn cymunedau ni. Mae'n neud synwyr holl wrth gwrs bod ni'n gallu cyfarthrebu gyda nhw trwy mamiaeth hefyd. Felly, fwy o groeso falle am y prentisiaeth, fwy o waith gyda ni yn fewnol yn y lle. Ond beth ni wedi creu nawr, mae pawb, byddwn ni'n meddwl yn pob lle gwaith, yn gofyn wneud yn flynyddol asesiad o'i gwaith. I ni'n rhoi targed i bawb sydd yn gweithio yn y dyfod Powys, nhw'n gwella'u gallu Cymraeg. Bydd yna bawb yn y pen draw felly at lefel 3, a pan bydd pawb fyny, byddwn ni'n mynd â pawb at lefel 4. Ond mae hynny wedi bod fwy o siwrne, mae'n mynd i fod yn waith sydd yn sawl blwyddyn mewn y dyfodol, ymhell ar ôl i fi adael dyfod Powys felly, ond dyna siwrne ni ar yna. Diolch i ti. Her a hanner, gael dweud. Ond wyt ti'n gon ifanc i fod edrych yn y blynyddoedd i weithredu hynny, dwi'n siŵr. Reit, i ni wedi bod yn sôn am fanteision o ran y cyflogwyr. Elias, nes i wneud penderfyniad i fynd yn brentis. Dwi'n ni pam nes i'r penderfyniad na, a beth nes i ar hyd y ffordd, a ble ti wedi cyrraedd? Reit, bach o hanes gynta. Pan o fi yn ysgol, oedd yr unig opsiwn oedd prifysgol. Mae rhaid i ti mynd i prifysgol, mae rhaid i ti mynd cais i prifysgol, mae pawb yn mynd i prifysgol. So, nes i un peth a pawb arall, nes i cais i prifysgol, ond yn dod o ardal fel fi o Pontypridd, yn ysgol, just lan yr hewl. So, yn dod o'r ardal yma, dyw e ddim yn ardal Cymraeg iawn. So, fi really eisiau gwneud addysg bellach fi trwy gyfrwng y Gymraeg. So, es i Coleg y Drindod a nes i gradd mewn perfformio. Ar ôl wneud y gradd, o fi'n gweithio i'r coleg yn wneud gwaith yn y cymuned, yn ysgolion, colegau, yn trio hybu pobl i dod i brifysgol. A nes i jyst eistedd lawr un diwrnod, yn gwybod, beth ydw i'n wneud gyda bywyd fi? Beth ydw i eisiau wneud? Cos fi ddim eisiau mynd mewn i cerdded gyda perfformio o'r agor. Fi ddim eisiau wneud hwn am gweddill yn bywyd, ond beth ydw i eisiau wneud? A nes i penderfynu fi eisiau wneud prentisiaeth. Yn amlwg nath Covid digwydd, so nath hwnna pwysio pethau nôl. So es i nôl mewn i prentisiaeth pan o fi'n 30. Ond oedd dim yr opsiwn na i fi pan o fi'n tyfu lan. Oedd neb yn siarad am prentisiaeth, yn enwedig prentisiaeth trwy gyfrwng y Gymraeg. So i fi, mae fe'n ffordd hollol wahanol o dysgu, mae fe'n ffordd haws i fi gallu dysgu. Fi ddim yn rhywun sy'n gallu eistedd a darllen llyfr a adolygu a wneud exam. Dwi jyst ddim yn gweithio i fi. Ond mae prentisiaeth yn ffordd hollol wahanol o dysgu. I fi, mae fe'n bwysig wneud trwy gyfrwng y Gymraeg, achos fi'n trydanol, so fi'n mas mewn tai gyda pobl. Fi'n gweithio gyda pobl mewn sefyllfaoedd really bregus. Maen nhw jyst yn teimlo mwy cyffyrddus os ti'n gallu siarad gyda nhw yn Cymraeg. Mae'n anodd i rywun sy'n iaith gyntaf weithio deall beth i ti'n trio dweud nhw, achos dyw e ddim yn iaith gyntaf nhw. So, mae'n bwysig i fi bod fi'n gallu cyfathrebu gyda pawb i fi'n gweithio gyda, yn enwedig y pobl mewn sefyllfaoedd bregus, sydd falle ddim eisiau cael dyn band yn dod mewn i'r tŷ i wneud gwaith. Fi eisiau nhw teimlo mor gyffyrddus am nhw'n gallu. Pe bawn ni'n 16 ac ddim yn siŵr beth ni'n eisiau gwneud yn mywyd,
Fysa ti'n dweud bod mynd yn brentis yn opsiwn real i rhywun yn 16, 17, 18 leni? Ydy, ond mae'n dibynnu ar y person, rili. Mae prifysgol yw'r opsiwn gorau i rai bobl, ond i ni'n deall mwy nawr am sut mae pobl yn dysgu a mae pobl gyda anghenion wahanol. A mae prentisiaeth yn siwto nhw'n well. Fi wedi bod yn gwneud 1 diwrnod yn y coleg a wedyn 4 diwrnod mas yn dysgu. Fi'n dysgu gyda trwy wneud. Fi'n gwylio rhywun yn wneud rhywbeth, fi'n gweld fi'n deall fi'n defnyddio'r sgiliau wedyn. Mae'n opsiwn sydd yna, a sy'n, fi wedi bod yn gweithio, yn cael cyflog ar yr un pryd a dysgu. Des i mas o prifysgol gyda bach o det, ond dyw hwnna ddim yn opsiwn i ambell i person. Dwi'n ddim yn gallu fforddio dysgu ffordd yna. So mae fe'n ffordd o cael real life experience yn lle just mynd i prifysgol am 3. Bydde fi ddim yn newid mynd i prifysgol. Nes i joio prifysgol, oedd e'n lyflu, oedd e'n briliant. Ond nes i ddim dysgu y bywyd, real life, tan nes i ben i prifysgol 3 mlynedd ar ôl y pobl nath ddim mynd i prifysgol. So mae'n just ffordd hollol wahanol o dysgu. Beth ys ofyn cyn fi'n troi dweud, le wyt ti'n gweithio nawr? Fi'n gweithio i Trefalis, sef Housing Association lleol. Fi wedi bennu prentisiaeth fi tua mis yn ôl. So, diolch, very fresh. Ond nes i bennu blwyddyn yn gynnar achos nath nhw cynnig swydd i fi. So, nath y coleg pwysio fi trwy a gweithio gyda fi i cael yr experience o fi angen i gallu bennu yn gynnar. Camgymeriadau mawr i ti. Efa, ni wedi clywed manteision fod yn brentis, ac oedd hwnna'n, wel, sicr yn mherswadio i. Ni wedi clywed manteision o ran y cyflogwr. Ond lle mae hwn yn ffitio mewn i'r pictwr yng Nghymru o ran addysg, o ran creu defnyddwyr y Gymraeg yn y dyfodol? Diolch, Mary, a hyfryd fod yma gyda chi prynhawn yn trafod rhywbeth sydd mor bwysig. A mae'r testyn mor bwysig am y resymau ni wedi clywed, sef ni eisiau siaradwyr Cymraeg ifanc Cymru i aros yng Nghymru, i gael mwy o'i haddysg trwy gyfrwng y Gymraeg, achos ni'n gwybod mae siaradwyr sy'n defnyddio'u Cymraeg mwyaf aml yw'r rheini sydd mwyaf rhugl, ac fe fyddwch chi mwyaf rhugl y mwyaf o addysg i chi'n cael trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae'r holl bethau yma yn gwneud cylch, yn dydyn nhw. Ni eisiau pobl ifanc Cymru, yn enwedig y rai sy'n siarad Cymraeg, ond pawb wir, i aros yn Nghymru, i ddatblygu eu sgiliau trwy gyfrwng y Gymraeg, mwyn i bod nhw'n gallu cynnig gwasanaethau trwy gyfrwng y Gymraeg, ond yn fwy pwysig, achos yn bod ni eisiau i bobl siarad Cymraeg yn bell i'r dyfodol. A yr unig ffordd mae hynny'n mynd i ddigwydd yw os ni'n cadw'n siaradwyr ifanc ni yng Nghymru, yn rhoi sgiliau iddyn nhw ar gyfer y swyddi sydd i gael yng Nghymru, ac yn sicrhau i bod ni'n datblygu sgiliau ieithyddol nhw yn ogystal â'r sgiliau gwaith maen nhw i hangen. Mae o gwmpas 20% o bobl ifanc yng Nghymru mewn ysgolion uwchradd Cymraeg neu dwyieithog, ond mae'r nifer sy'n dilyn prentisiaethau. Dyna pam mae'r gwaith yma mor bwysig yn eithriadol o fach. Cynyddu ychydig, diolch i waith gwych a phwysig y Coleg Cymraeg, ond mae wir angen mwy o gefnogaeth a chymorth dwi'n credu'r dyfodol i ddatblygu y cyfleoedd sydd ar gael i bobl ifanc i wneud dewisiadau fel eu bod nhw'n gallu parhau eu addysg trwy gyfrwng y Gymraeg i'r dyfodol. Fe wnaethon ni ddarn ymchwil y llynedd, mae ar gael os ydych chi eisiau gael sy'n dangos bod pobl ifanc eisiau parhau eu addysg trwy gyfrwng y Gymraeg.
Bod nhw hefyd yn derbyn gwell profiad Cymraeg mewn ysgolion a mewn colegau addysg bellach, mae hynny yn ddealladwy. Felly mae yna lawer o waith dwi'n credu gyda ni'n wneud i sicrhau bod pob person ifanc yn derbyn yr hyfforddiant maen nhw angen yn y lle gorau iddyn nhw, ond bod hynny yn digwydd trwy gyfrwng y Gymraeg ac mewn awyrgylch Gymraeg. Dwi'n credu bod ti wedi arwain rhwydd mewn i'r cwestiwn nesaf. Ni gyd yn cydnabod pwysigrwydd prentisiaethau a'r potensial sy'n na. Wyt ti wedi sôn am heriau, ble ni'n mynd nesaf, beth yw'r camau na sy'n ei sicrhau bod ni yn cyrraedd y nod bod prentisiaethau ar gael i y rhai hynny sydd wirioneddol eisiau astudio yn y ffordd yma yn dwyieithog a trwy'r Cymraeg. Dwi'n mynd dod nôl at y tîm gyntaf, Lowri, jyst i ofyn be gall y Coleg Cymraeg wneud. A wedyn dwi'n mynd i droi'r gweddill ohonoch chi, jyst dweud beth arall sy'n eisiau, beth ni'n gofyn i'n gwleidyddion wneud, i'n cyflogwyr wneud wrth symud mlaen. So Lowri, beth nesaf, be ni'n mynd nesaf? Cyn bod fi'n ateb y cwestiwn, jyst un pwynt arall hefyd i'w ystyried o ran gallu cefnogi prentis i gwblhau prentisiaeth trwy gyfrwng Gymraeg yn ddwyieithog. Dyw e ddim jyst yn fater o gael tutor y cymwyster a chael asesor yn Gymraeg hefyd. Rhan helaeth fel oedd Ellie ti'n sôn ynglyn â'r profiad o'r hyfforddiant yw diwrnod yr wythnos o yn y coleg ac felly 4 diwrnod yr wythnos mas gyda chyflogwr. Ac felly mae cyflogwr mor bwysig fel rhan o'r ddarparu'r hyfforddiant yna i brentis. Felly, beth i ni wedi wneud yn ddiweddar yn y Coleg Cymraeg Cenedlaethol yw tynnu grŵp o gyflogwyr at ei gilydd. Oedd hyn yn cynnwys trosoriad y gyflogwyr o'r Bwrdd Iechyd, heddluoedd, awdurdod y lleol, a hefyd yn cynnwys busnesau preifat hefyd i ddod at ei gilydd i dweud beth sydd angen arnoch chi mewn perthynas â'r Gymraeg. Ac un o'r pethau ddaeth mas yn eitha amlwg bod na lot fawr o arferion da ynglŷn â sut mae cyflogwyr yn mynd ati i gefnogi prentis i gwblhau prentisiaeth trwy gyfrwng Gymraeg ac yn dwyieithog. Un ffordd yr enghraifft yn syml iawn yw deall yn dda beth yw lefel sgiliau iaith y prentis. Ac os ydyn nhw'n rhugl yn y Gymraeg, gallu paru nhw gyda mentor wedyn ni sydd yn siarad Cymraeg mwyn gallu cefnogi nhw trwy'r broses o gwblhau prentisiaeth a rhoi cyfleoedd, profiad, tasgau Cymraeg iddyn nhw allu wneud hynny. Yr ochr arall i hynny wedyn ni, oedd na gyflogwyr yno oedd yn cefnogi prentised o ddim yn siarad Cymraeg a ddim yn rhugl yn y Gymraeg, ond yn gweithio gyda'r ganolfan dysgu Cymraeg mwyn rhoi darpariaeth mewn fel rhan craidd o'r prentisiaeth i allu cynyddu a gwella sgiliau iaith Gymraeg a prentis. Dyna gyfoeth o arferion gwych gan y cyflogwyr yma o ddamgylch bwrdd. Felly beth ni'n mynd i fod yn wneud yw casglu'r holl arferion da yma a'i rhoi at ei gilydd fel adnodd i gyflogwyr fel y fath o fan cychwyn. Felly sut i fynd ati i gefnogi prentis o'r broses recruito a cefnogi nhw reit trwy'r prentisiaeth wedyn ni mewn perthynas â'r Gymraeg. Felly yna un peth sydd gyda ni ar y gweill ar hyn o bryd. Peth arall wnaethon nhw sôn amdano hefyd oedd yr angen sydd yna i gael ymgyrch benodol i dargedu cyflogwyr yn esbonio beth yw gwerth sgiliau Cymraeg y dwyieithog iddyn nhw fel busnes, ond hefyd beth yw gwerth cael gweithlu dwyieithog iddyn nhw. Ni'n gwybod mae adran economi Llywodraeth Cymru yn gohebu lot ac yn rhedeg lot fawr o ymgyrchoedd gwahanol am bethau fel gwyrdd er enghraifft, ond yn amlwg mae angen rhoi y Gymraeg reit lan ar restr blaenoriaethau cyflogwyr. Achos i ni yn sôn am gyflogwyr mawr fel Heddlu Dyfed Powys, ond ni hefyd yn sôn am gyflogwyr bach falle sydd yn cyflogi un prentis mewn cwbl o flynyddoedd er enghraifft. Felly sut ni'n gallu sicrhau bod yr un lefel o bwysigrwydd a'r un lefel o gefnogaeth yn yr ystod eang hynny o fathau gyflogwyr. Felly dyna beth arall sydd gyda ni ar y gweill, ond hefyd yn ola, dwi'n siŵr o'r nifer ohonoch chi wedi clywed,
Mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi cael ei fynodi i ddarparu cyngor i Medr, sef y Comisiwn Addysg Dyddiol ac Ymchwil newydd sydd wedi cael ei sefydlu. Ac fe fyddwn ni'n darparu cyngor i Medr mewn perthynas ag addysg uwch, addysg bellach, prentisiaethau, addysg oedolion a hefyd chweched dosbarth mewn perthynas â'r Gymraeg. Felly mae hyn yn cynnig cyfle i godi'r bar a'r disgwyliadau hefyd o ran prentisiaethau trwy gyfrwng Gymraeg ac yn dwyieithog. Diolch. Go lan y busnes cyflogwyr, sut ydych chi'n delio'r her yna o gynnal prentisiaid yn y gweithle? Maen nhw gyda chi am sawl diwrnod wythnos. Sut mae hwnna'n gweithio i chi? A beth fysa gwneud hynny yn haws i chi? Beth yw'r plus na sy'n eisiau? Byddwn ni'n dweud magu hyder yw'r peth mwyaf pwysig. Magu hyder gyda dau grŵp o bobl. Y peth cyntaf gyda'r prentis ei hunain, mae siarad Cymraeg o ddydd i ddydd yn un peth. Mae gwneud gwaith academaidd yn gallu teimlo fel rhywbeth arall, ac felly ni wedi cyflogi tiwtor Cymraeg llawn amser. Ac mae tiwtor hynny yn rhoi gwersi i bobl ac yn sicrhau bod eu hyder nhw'n codi siaradwyr Cymraeg yn barod neu reina sydd yn ddi-Gymraeg. Nôl i'r cwestiwn gwreiddiol nes i ofyn yn peth arall. Hyder hefyd o fewn teuluodd y pobl sy'n bod yn brentis. So ni'n gweld yr enghraifft. Mae rhan fwy o bobl sy'n dod ni sydd yn brentis yn bobl ifanc. Yn 15, yn 19 falle. Ac nid dim ond nhw sydd yn neud y penderfyniad i weithio i hefyd y Powys. Mae'n y deuluodd gyda nhw hefyd. Es i coleg yn Aberystwyth yn 19. Mam a dad nath y penderfyniad yna gyda fi. Ac mae'n bwysig felly bod ni'n deunydd teuluodd yna i mewn i fagu hyder bod i fod yn brentis yn peth da. Achos os ni'n onest, i lot o bobl, mae prentisiaeth yn ffantastig, ond i blant pobl arall. Dim at yn plant ni, os mae'n plant ni, ni fynd i'r coleg. Ac mae'n bwysig bod y stigma hynny yn rhywbeth i ni'n cael gwared arno fe, ac bod ni'n denu hyder teuluodd y pobl sydd yn gwneud y penderfyniad yma hefyd, a bod yn tiwtor Cymraeg ni yn Dyfed Powys mewn yn gynnar iawn gyda'r pobl newydd yma i sicrhau bod nhw'n gallu wneud i gwaith academaidd neu gwaith coleg trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Ges i 2 diwtor Cymraeg pan ni'n y Brifysgol Aberystwyth, oedd yn medru'r iaith, un o Sir Gar a un o Kalamazoo yn Michigan. Dr. Ann Knowles oedd un hollol dwyieithog yn Aberystwyth ar y pryd. Y pwysigrwydd oedd y tîm dweud o siarad Cymraeg yn fwy gyson am fwy o flynyddoedd sydd yn magu'r hyder hynny a'n sicrhau bod ni'n denu felly fwy o bobl i'r llu sydd gyda ni, ond yn hyder byddwn ni'n gweud apprentice i fedru'r iaith mewn sector academaidd, ond y teuluodd hefyd wrth i bwysig. Felly, wyt ti'n sôn am waith sy'n gorfod dechrau pan mae'r person ifanc na'n 20, neu'n 40, er mwyn cael teuluodd i ddial bod yn mynd yn brentis yn beth hollol priodol i wneud yn y Gymru gyfoes. Ac mae wedi colli statws yn dweud. Fes i sôn gyda'n Aled yn fabi, mynd i'r brifysgol, byddwn ni'n hapus iawn os byddwn ni'n neud y penderfynu fod yn brentis. Yn Dyfed Powys wneud yn dwy arall, ac yn mewn i lle gwaith yn barod. Os mae e'n eiddfed, mae'n barod i fynd i'r lle gwaith. Ac mae'n bwysig bod pobl sydd yn gyflogwyr neu'n rhieni yn dangos fod na ffordd arall. Does dim rhaid yn y coleg, y dyled sydd yn dod gyda hynny nes i sôn yn Eliot. Mae'n ffordd o fynd i'r lle gwaith, ond priodi hwnna i raddau hefyd, gyda gwaith academaidd hefyd, dwi ddim yn just dechrau gwaith yn 15, a dyna'r dyfodol. Mae yna gyfle i wneud gwaith academaidd yn y cefndir. Diolch. Dwi'n meddwl eto ti Alice. Beth sy'n eisiau, siwt fysa ti'n rhedeg ar ymgyrch na? Wyt ti wedi gwneud rhywfaint o farchnata yn dy bywyd. Siwt fysa ti'n rhedeg ymgyrch? Creu ymwybyddiaeth ynglŷn â pwysigrwydd prentisiaethau gyda pobl ifanc a rhieni. Fi'n credu mae rhaid i ni dechrau yn yr ysgolion. Mae dal rhyw fath o push tuag at prifysgol a dim digon o siarad am prentisiaethau. Fi'n cytuno bod stigma, mae yna stigma. Mae fel petai, os y ti'n mynd i wneud prentisiaeth, ti'n wneud hwnna achos wyt ti ddim digon da i mynd i prifysgol a dyna ddim sut ma fe. Mae rhaid i ni newid hwnna, a mae hwnna'n dechrau yn yr ysgolion. Mae rhaid i ni
mae rhaid i ni peidio pwysio pobl i mynd i prifysgol os nag yw hwnna'n yr opsiwn i nhw. Mae digon o... O fi'n gweithio yn y prifysgol, a mae lot o bobl nawr wedi mynd i prifysgol, maen nhw wedi gwneud yr union yr un gradd a chi gyd yn mynd am yr un jobs ar y diwedd. Ond does dim digon o trydanwyr, dyn ni. Mae cwmni fi ar hyn o bryd, ni'n edrych am 2 trydanwr, a dyn ni jyst ddim yn gallu cael nhw, does dim digon o ni o gwmpas. So mae yna lot o cyfleoedd i cael swyddi ar diwedd y prentisiaeth. Ond os ti wedi bod i prifysgol, dyw'r sgiliau yna ddim gyda chi. Y ffordd arall o edrych arno fe yw mae lot o prentisiaethau yn dod mewn am 16 a wedyn maen nhw'n gadael am 18 gyda cyfleusterau nhw. Gallwch chi wedyn mynd ymlaen i'r prifysgol. So, eich chi jyst yn neud y lefel 3 mewn ffordd wahanol, yn lle neud lefel A a wedyn mynd i prifysgol, eich chi'n neud e mewn ffordd wahanol. So, mae'r opsiwn i fynd i prifysgol yn mynd i bod na. Mae'r arian i mynd i prifysgol yn mynd i bod na. A mae yna cyfle i mynd ymlaen. Felly fi nawr mynd i prifysgol a neud peiriannau, neu rhywbeth arall. Mae yna opsiynau i fi. Ond fi'n credu un o'r pethau mae rhaid i ni wneud yw cael pobl hŷn nôl i wneud prentisiaethau. Fel oedd Lwri'n siarad am mentor, mae yna pobl mas yna gyda experience, gyda profiad, profiad wahanol, maen nhw'n gallu dod i'r prentisiaeth, a maen nhw wedyn yn gallu mentro pobl trwy mewn ffordd wahanol i rywun sydd ddim wedi wneud prentisiaeth o'r blaen. So yna gyfleoedd, nid yn unig i'r rhai 16, 17, 18, mae hwn yn gyfle bywyd. So yna o beth i fi hwn trydan o'r ystod. Ie. Pam yna? Wel, rhoi sawl person i ti pam yna. Efa, yr ymgyrch yma, y creu ymwybyddiaeth, pwy ddyle fod yn wneud e? Shwt mae'n wneud e? Shwt mae'n creu yr awydd yma ymysg pobl Cymru yn ifanc yn hyn ac yn deuluodd, mams a dads, i weld i blentyn nhw, i fod yn brentis, ac falle wedyn symud mewn i weithred, drydanwr, yn flymiwr, maes iechyd y gofal. Pwy ddyle fod yn arwain? Dyw hwnna ddim yn gwestiwn hawdd i'w ateb. Beth dwi'n credu bod yn ni am weld yw gwell cydweithio a chynllunio. Mae ysgolion yn rhoi darpariaeth wych trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae colegau addysg bellach yn dechrau ar y llwybr. Mae'r gyfundrefn prentisiaethau ond yn rhoi ychydig bach iawn ar hyn o bryd o gyfleoedd trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, yn sicr, byddwn ni ddim eisiau gweld pawb yn neud ei fod yn brentis ac yn mae yna waith cynllunio yn ara bach i ni sicrhau bod nid yn ara bach, ni eisiau matio'r angen ar galw a sicrhau bod y ddarpariaeth ar gael. Felly, cyn perswadio pawb i fod yn brentis, a nid yna pam fi yma prynhawn yma, beth byddwn ni am weld yw llawer gwell hyd cynllunio, dewis y llwybr iawn i'r plentyn iawn. Mae Lowri wedi sôn am greu medr yn fyna, ni gyd yn edrych ymlaen at weld sut fydd medr gobeithio yn arwain ni ar hyd y llwybr yma. Felly, gan medr fydd yr arian i'w ddosbarthu i'r gwahanol lwybrau yma. Felly, bydd penderfyniadau mawr gan medr fi'n credu yn wneud o ran ble maen nhw'n mynd i flaenoriaethu a pa ieithoedd maen nhw'n mynd i flaenoriaethu. Fe all medr yn sicr dwi'n meddwl draws newid y ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg mewn ni datblygu a chynnal a chadw'r ddarpariaeth mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg a dwyieithog, datblygu'r ddarpariaeth mewn colegau addysg bellach a cholegau addysg uwch a'r gyfundrefn prentisiaethau. Felly mae yna lawer o gyfrifoldeb fi'n credu ar y ffordd gan medr a fe fydden nhw'n cael eu cynghori gan y coleg, ond mae nawr yn amser da i ni fod yn trafod hyn.
Fi'n meddwl bod yn gyfle unwaith mewn cenhedlaeth i ystyried sut allwn ni gynyddu'r cyfleoedd sydd ar gael i bob plentyn ifanc, person ifanc, pa bynnag lwybr addysg maen nhw'n ei ddilyn, i gael mwy o ddarpariaeth trwy gyfrwng y Gymraeg. A dyw hynny yn fel hynna'n ddim yn syml, ni'n gwybod bod angen datblygu'r gweithlu, ni'n gwybod bod angen datblygu adnoddau, ond o gyd gynllunio a chefnogi'n gilydd, a peidio trio dadle dros yr un person ifanc. Ie? Ffeindio beth sy'n iawn i'r person a sicrhau bod y ddarpariaeth orau ar gael yn y lle cywir. Ond i fi, bydde cynnal i sgiliau nhw yn y Gymraeg yn rhan bwysig. Oherwydd, yn fy rôl i hefyd, dwi'n gwybod bod llawer iawn o gyflogwyr yn galw am fwy o bobl sy'n gallu siarad Cymraeg. Yn union fel soniais i, bydd Cymdeithasau yn dod dan safonau'r Gymraeg gobeithio fewn y cyfnod nesaf. Felly'n sicr bydd angen mwy o weithwyr yn y sector Cymdeithasau fydd yn gallu siarad Cymraeg o gynyniad i'r safonau hynny hefyd. Felly, digon o waith gan bawb yn wneud yn credu i'r neges. Mary, am bod cydweithio yn bwysig a bod pawb yn siarad o'i gilydd. Sut i ni gwneud hynny yn ystod cyfnod? Sut i ni gwneud hynny yn ystod cyfnod sydd ddim yn wythnos Steddfod? I ni gyd yma yn ystod wythnos Steddfod, i ni gyd yn gweld gwynebau cyfarwydd ac yn cael y sgyrsiau yma ac yn dweud, ond sy'n fe'n gret. Ond, a bod yn onest, byswn ni'n dadle bod perthynas da rhwng y Comisiynydd a ni ar ganolfan dysgu, a ni gyd yn dechrau'n perthynas gyda Medr ar hyn o bryd, gyda fi perthynas gyda chi drwy'r gwaith i ni'n gwneud o safbwynt y safonau. Felly, dwi'n meddwl bod llawer o'r trafodaethau yma yn digwydd, a nid yma'r tro cyntaf i ni gwrdd. Mae'r trafodaethau yma yn mynd ymlaen, a dwi'n meddwl i fod yn bwysig iawn yn bod ni i gyd fel sefydliadau yn edrych allan yn ogystal ag i fewn. A dwi'n gwybod os diolch yn y sesiwn yn gynharach yma bore yma, dwi wedi penderfynu symud mewn i babell y Cymdeithasau. Ond dyna'n union oedd y neges bore yma, oedd bod ni am gydweithio, cynnal perthynas, cefnogi'n gilydd i sicrhau gwelliant. Ac hynny yn sefydliadau blogwyr hefyd, yn weithleoedd ar draws Cymru. Dwi'n credu bydd papur Cymdeithas yn cwyno os wneud i symud i fewn. Maen nhw wedi agor dod o cynio i fi sy'n hadr lan yn y cefn. So felly, erbyn, na ddim dweud blwyddyn nesaf, ond falle blwyddyn nesaf, beth yw'r her i ni gosod i'n hunain o ymwneud â Medr? Beth yw'r neges yn gloi, brawddeg yr un wrthoch chi? Os oedd yn y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, byddwn ni'n cyflwyno cyngor cychwynnol i Medr mewn perthynas ar Gymraeg ar draws yr holl sectorau. Felly dyna yr her iddyn nhw yw ymateb a gwrando ar y cyngor cychwynnol hynny. Emyr, beth yw'r tîm wedi Medr sydd wedi cael cyfle? Wyt ti'n cael cyfle wedi Medr? Mae jyst rhaid i fi hybu gan mwy. Mae rhaid i ni... Yn amlwg, mae tîm marchnata prifysgol, maen nhw'n edrych am arian, mae tîm marchnata nhw'n on ffôn. So mae rhaid i'r colegau cymryd model nhw a gwylio fe mas am Prentisiaethau. Beth yw'r neges i Medr? I godi ymwybyddiaeth, dwi'n credu, efo ni pwynt da, mae fwy o gyflogwyr nawr am fwy o siaradwyr Cymraeg yn gweithio iddyn nhw. Mae eisiau ni ar y cyd gyda nhw i sicrhau bod pobl ifanc yn gwybod y dyna'r cyfeiriad i ni'n mynd ato, bod yna reswm pwysig bod nhw'n gallu medru Cymraeg, felly ymwybyddiaeth. Fe unig gyngor yw gweithredu'r hyn sydd ar wyneb y bil sydd i sefydlu Medr, a dwi ddim yn cofio'r cynnal, ond maen nhw'n 6 o'i dyletswyddau sydd ganddyn nhw i ddatblygu neu sicrhau neu gynnal neu greu darpariaeth cyfrwng Cymraeg ym mha bynnag sector. Felly dim ond iddyn nhw gadw at y ddyletswydd honno, byddai'n hapus. Diolch i'r pedwar ohonoch chi. Negesion clir yna i'r corff newydd Medr, ond mae'n reit bwysig hefyd bod ni ddim yn
trosglwyddo'r cyfrifoldebau i gyd iddyn nhw. Mae yna gyfrifoldebau arno ni hefyd fel sefydliadau gwahanol, fel cyflogwyr, fel pobl sydd wedi mynd trwy'r broses ac yn gryf dros y broses i weiddi bod yn gweithio. Comisiynydd y Cymraeg, cyfrifoldeb yn fyna, ac hefyd fe'n sicr fydd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn manteisio'r cyfle o roi cyngor i medr i'r dyfodol. A'r neges yn glir yw darpariaeth sydd yn ffiti bwrpas, sydd yn ffiti greu gweithlu dwyieithog i Gymru, ac sydd yn heriol ym mhob ystyr y gair, yn uchelgeisiol, bod ni'n gosod yn nod yn uchel. Diolch i chi am wrando heddi. Gobeithio bod chi wedi cael rhywfaint o fydd, lle bynnag cynnysiad, bod chi'n gyflogwr, bod chi yn gorff sy'n cefnogi dysgwyr gwleidyddion. Diolch o galon i chi gyd am wrando. Ac falle wnawn ni roi herin hynny o fod nôl mewn blwyddyn i weld beth sydd wedi digwydd. Diolch yn fawr.